Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg uas nej tseem tab tom mloog txog kuv zaj ntawm no sawv daws. Zoo siab uas hnub no koj thiab tsev neeg nej sawv daws tseem tig lub sij hawm caij nyoog muaj nuj nqis los koom nrog rau kuv nyob rau zaj no thiab. Es hnub no los kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg uas hais txog dab phim nyuj vais los mus tham hluas nraug hauv zos txaus ntshai kawg nkaus li, yuav coj rov qab los tham rau peb sawv daws mloog ua ke dua. Es zaj ntawm no ho yuav tham tau mus zoo li cas los peb sawv daws sib cog mus mloog ua ke. Thaum ub ces txawm muaj ib lub zos hu ua zos Tiaj Suab no, ces nyob rau ntawm lub zos Tiaj Suab ntawd ntxeev hlo ob lub me nyuam caj qhov roob, ces ntxeev kiag rau sab nraud ces muaj ib tug dej kua taub nyob sab nraud kiag ntawm tus dej kua taub nram hav zog, ces tus dej kua taub ntawd txawm mus ntws tshuam kiag rau ib tug me nyuam dej kwj ha nrad. Ces nyob rau nram tus dej kwj ha nrad mas tej pob zeb pob tsuas mas qab qab ntsev kawg nkaus, tej zaum cheeb tsam ze ntawm cov pob tsuas ntawd muaj qhov ntsev nyob ze ntawd los yog ua li cas. Ces tsiaj loj kauv npua teb mos lwj sai tej nyiam nyiam los mus kaw zaub los mus yaim cov pob zeb nrad no. Ces thaum no nyob hauv lawv lub zos hauv txawm muaj ob tug hluas, ib tug hu Tub ib tug hu Tshaj no. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm nqa ib leeg ib rab hneev taub thiab npaj ib leeg ib pob xub tshuaj, ces nkawd txawm mus yos hav zoov rau pem sab nraum tus dej kua taub ntag. Ces Tub thiab Tshaj nkawd nyuam qhuav mus txog ntua yuav ntxeev rau sab nraum tus dej kua taub xwb ces nkawd txawm mus phoom ib pab npua teb, ces nkawd ho caum pab npua teb ntawd mus, ces nkawd ho yog phoom xwb thiab nqa hneev xwb ces tua tsis tau pab npua teb ntawd, tab sis mas nkawd cia li taug lub niag laj roob ntawd nqis rau pem nram qab deg uas dej kua taub nrad, ces nkawd txawm laug mus rau uas tus dej lag zeb uas kauv mos lwj sai tej nyiam nyiam los mus yaim ntsev hauv, ces nkawd nqis mus txog ntua hauv xwb ces pom muaj peb tug kauv tseem tab tom yaim yaim ntsev kiag ntawm ib daim lag zeb nrad rab tas zog. Ces thaum no Tub thiab Tshaj nkawd txawm maj mam nyas mus kom ze tsom mam li tua nkawd ob leeg tib txhij tua ib leeg ib tug ces kom tsis sav li xwb ntag. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm nta hneev zoo ces nkawd maj mam nyas mus ntag no no. Ces ua cas thaum nkawd mus ntawd ces xyov yog nkawd ua nrov los xyov yog kauv hnov ntxhiab, ces ob niag ces twb khiav lawm tab sis tshuav ib niag maum kauv ces pheej tseem yaim ntsev tag zaj tas zog ntawd ces zoo yeej tsis pom yeej tsis hnov ces nkawd tuaj li ntag. Ces thaum no Tub txawm maj mam nyas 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 mus ze ze ces Tub rau ntua rau nplooj pus ces nrov thawj no rau ces xib xub ntsia ntsees ntawm nplooj pus ces ua cas niag kauv ntawd yeej dhia tsis tau ib plhaw li lawm ntag, tej ces cia li zaum ntua ntawd xwb. Ces thaum no Tub thiab Tshaj nkawd mas zoo siab tsis zoo siab li lauj, nkawd ob leeg cia li tib tsuj tawm plaws mus ces tuag tib tug maum kauv liab mas loj tsis loj kiag ntawm chaw xwb ntag lauj. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm cia li muab niag kauv ntawd txiav tsuag tsuag ib leeg ib yav ces nkawd txawm muab ev kiag hmo ntawd los mus rau nraum zos Tiaj Suab nraum no lawm no na. Ces thaum ntawd nyob rau hauv lub zos Tiaj Suab mas yeej tsis tau muaj neeg coob li, tseem nyuam qhuav muaj thaj tsam li kaum tawm yim ntawd xwb. Ces koj tua tau ib tug tsiaj loj li no ces yeej muab coj los faib rau sawv daws ib yig no ib qho ib yig ib qho. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm coj los hlais tsuag tsuag ib leeg ib ceg rau Tub thiab Tshaj nkawd ces nkawd txawm muab cov tav thiab muab ces uas yav pem taub hau hlais tsuag tsuag coj mus faib tsuag tsuag rau cov kwv tij ib leeg ib qho, muaj thaj tsam li ib nyuag uas ib leeg no ces tau thaj tsam li peb tug tav plaub tug tav ntawd. Ces nkawd txawm muab nkawd ob ces coj los mus ua noj lauj, ces ua cas hmo ntawd ces Tub thiab Tshaj nkawd ob ces kauv ntawd nkawd coj los mus txhoov nkawd muab hau ces cov hau los hau npaum ho cov ci los ci npaum tab sis mas ua cas cov hau ces twb muab hau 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 twb ua ntxim li siav lawm, Yog hais tias yus hu tej nqaij tha mab dam xwb ces yeej siav lawm, tab sis mas ua cas tub thiab Tshaj nkawd cov ntawd es twb muab hu hu siav twb rau mov rau lawv sawv daws twb los mus noj mov lawm. Tab sis ua cas ib leeg txawm hais ib daim nqaij kauv noj no, ua cas cov nqaij kauv ntawd es koj saib kiag sab nraum no koj muab tuav kiag ces zoo li yeej siav lawm tiag tiag ntag. Tab sis ua cas koj tib kaug rau tej daim uas tsis hais daim loj daim me, koj tib kaug rau yog hais tias koj noj tsis tag es koj tseem muab ntxo kiag ib ya tuav ntawm tes thiab ces ntshav liab vog xwb ntag lauj. Kiag hauv plawv kiag ces ntshav liab vog npaum nkaus li koj yeej tsis tau muab ib qho hluav taws los puas yog ib qho uas dej kub hlab li ntag. Ces thaum no ces thawj thawj xub ntawd ces lawv txawm hais zom zaws tias ua cov nqaij tsis tau siav, ces lawv txawm rov qab muab ntim kiag rau lauj kaub ces lawv txawm muab rov qab coj mus txawb kiag rau hauv qhov cub ces txawm hais tias seb cov ci puas tau siav. Ces lawv txawm muab kiag cov ci coj los mus hlais tsuag tsuag rau ntawm uas rooj mab no ua cas muab hlais kiag ib daim no ua cas hauv plawv liab ploog li uas pov hau thiab lauj. Ces thaum no cov laus lawv yeej xav txaus kiag lawm ntag no no. Ces uas tub txawm hais rau tub ob niag muam hais tias kom kav tsij rov qab muab coj mus ci tso, tej zaum tsis tau siav zoo xwb. Ces lawv txawm rov qab muab cov nqaij kauv coj mus ci tsuag tsuag dua ho cov uas nyob hauv lauj kaub txawm muab hau tsuag tsuag ib pliag dej rov qab npau dlhw dam ho roj cov uas ci ces rov qab npau txhij txhej ntag. Ces ib pliag zoj ces txawm rov qab muab raws los ces lawv txawm rov qab noj dua. Ces ua cas tub txiv tib kaug no ua cas tu nrho daim nqaij ntshav liab vog li qub xwb thiab, zoo li tseem nyoos tshaj qub thiab ntag. Ces thaum no tub txiv txawm tsa ncauj hais kiag rau tub hais tias, Me tub, ua cas tub Tshaj neb mus tua kauv es neb tua li cas cas neb tus kauv no es cov nqaij no noj hau pes tsawg ci pes tsawg los yeej tsis siav li. Ces tub txiv txawm kom tub piav qhia rau uas tub txiv ntag no no. Ces tub mam li piav tsuag tsuag tag nrho rau tub txiv ces ua cas raws li tub piav mas yeej zoo li tej kauv uas yus mus yos yos hav zoov es yus pom xwb thiab na. Ces tub txiv txawm hais rau tub tias, Me tub lauj, neb mus tua tsiaj no neb tua li cas, neb mus li cas neb ho pom tus tsiaj no li cas mas yuav tsum qhia kom yog yog no, txhob dag no. Tam sim no ces zoo tam ntua li uas neb mus thab tau plaub lawm ntag. Ces tub txiv txawm hais kiag li no ces txawm tsis pub tub lawv tsev neeg noj cov nqaij kauv ntawd no no. Ces tub txiv txawm tawm plaws mus pem uas tub lawv tus hlob ces txawm mus qhia kiag li ntawd rau tub lawv tus hlob tag nrho thiab ces cov kwv tij lawv sawv daws yim uas muab tub nkawd tus kauv ntawd hau noj ces lawv yeej hau tsis siav li thiab ntag, uas yim uas ho tsis tau hau los yeej tsis hau li thiab ces lawv hais nroo ntus lauj, hais zom zaws hais tias tub nkawd mus tua tus niag kauv hau tsis siav los li no lauj. Ces thaum no yeej tsis muaj leej twg tau luag uas noj tub nkawd cov nqaij kauv ntawd li no no. Cov uas tsis tau muab hau tsis tau muab uas noj los lawv yeej tsis kov li lawm, lawv cia li muab nqa mus pov tseg tag li xwb thiab. Ces lawv cov kwv tij tuaj mus sib tham sib tham ib tag hmo ces txawm hais tias hmo no lig lawm thiab ces ua no uas kom tub thiab Tshaj nkawd txiv nyias mus nyias tsev tso mus hlawv xyab thov uas yees thab na, thov cov poj koob yawg koob lawm sawv daws sib pab pov, es kom ob tug me nyuam txhob ntsib dab tsi, es tej zaum ob tug me nyuam tsis paub xyuam xim, tsis tau txawj uas yos hav zoov ces nkawd thiaj li mus tua tau txhaum luag teej luag tug lawm. Es tag kis kaj ntug tso lawv sawv daws mam li fiv ib lub yeem pov, lawv sawv daws thiab mam li ua ib thaj neeb roos tag nrho lawv. Ces txawm hais li no rau uas tub thiab Tshaj nkawd ob leeg txiv ces tub thiab Tshaj nkawd txiv nkawd txawm nyias los mus nyias tsev ces nkawd txawm los mus thau ib leeg ib teg xyab ces nyias txawm hlawv tsuag tsuag rau nyias tus yees thab ces thov xwm kab thov poj yawm txwv txoob ntag thov tag nrho ces txawm mus pw ntag no no. Ces ua cas hmo ntawd ib tag hmo xwb ua cas txawm hnov qub nqov ntsuab qees ntag. Ces tub txiv mas yeej tsis tsaug zog li no, lawv yeej nug zoo zoo hais tias tus kauv ntawd tus tua mas yog tub Tub txiv txhawj txhawj tas zog lauj, yeej pw tsis tsaug zog li. Ces hmo ntawd ua nkaus ib hmos twb yuav kaj ntug lawm, ua cas tib pliag zoj xwb ntag, thaum uas cov aub ntawd tseem nqov nqov ntawd xwb ces thaum ntawd zej zog mas lawv yeej pw ntsiag moo to lawm xwb ntag, leej twg los yeej tsaug tsaug zog kawg nkaus. Ces tshuav kiag tub txiv tib leeg xwb ntag no nyob hauv lub zos hauv. Ces cas tub txiv txawm hnov kiag ib lub suab kwv txhiaj seev yees puag tim txoj ncauj ke los pem ua dej kua taub los lauj. Hnov lub suab kwv txhiaj seev yees li ntawd kiag, thaum uas nws seev kiag lub suab ntawd tag nrho, zoo li nws yuav pib txoj kwv txhiaj xwb ces ua cas txawm ntsiag lawm. Ces ua zaum no ces ntshe yog kuv ob tug me tub mus thab tau dab lawm lauj. Ces tub txiv yeej tsis tsaug zog li ntag, tub txiv sawv tsees los mus muab kiag ib co ntawv los mus txaug tsuag tsuag tais tsuag tsuag ib co yaj khaum ceeb khaum muab hlawv tsuag tsuag thov kiag tub yawg thiab hlawv kiag ib co xyab rau saum uas nqaj nthab ntxiv dua thiab ntag. Ua cas tib pliag ntawd xwb ntag txawm sim hnov tham lus luj loo luj loo pem uas tub txaj tuaj lawm ntag lauj. Ces ua thaum no ces ntshe yog dab los txog tsev lawm tiag lauj. Ces tub txiv ces cia li zoo li tswv yim twm tag li tsis pom qab ua dab tsi li lawm ces tub txiv maj mam nkag mus tom txaj ces mam li mus hais rau tub niam tias, Koj niam, tsuag tsuag kav tsij sawv los, ntshe yog ob tug tub uas tub thiab uas me tub tshaj nkawd mus nphav tau dab lawm tiag tiag li ntag lauj. Tsuag tsuag kav tsij sawv los tso, wb uas tawm mus saib sab nraud seb ua cas cia li hnov tham lus luj loo luj loo sab nraud thiab. Tawm mus saib sab nraud thiab ho mus hu hlob lawm tuaj seb peb yuav ua li cas lauj. Ces tub txiv txawm tsa kiag tub niam sawv tsees los ces tub txiv lauj zog rab phom pem uas hauv ncoo muab ib rau pem ces tub txiv lauj zog rab niag phom Hmoob pem ces tub niam thiab tub txiv nkawd txawm tawm mus ntag no no. Ces ua cas nkawd ob niam txiv tawm plaws mus txog ntua sab nraum zoov sab nraud no ua cas tib tug niag dawb paug uas loj tsis loj lauj, twb yuav luag puv lawv sab phab ntsa ntawm uas tub sab txaj ntawd lauj. Ces thaum no ces ua tub txiv thiab tub niam nkawd ntshai ceev ceev ces tub txiv txawm xav zoj hais tias zaum no ua tsis ua los ob tug me tub twb mus thab txhaum lawm ces yus nyob yus vaj yus tsev yus tua tsis txhaum leej twg li ntag. Tub txiv nta hlo phom rau ces ua cas kiag thaum ntawd xwb txawm sim hnov lub suab kwv txhiaj rov qab seev yees puag tim txoj ncauj ke uas los tim dej kua taub los dua lawm thiab ntag. Ces ua cas tub txiv nkawd ntsia kiag rau tom tub txaj tod no ua cas txawm sim dub lug tsis pom dab tsi li lawm. Tsis tau luag li ces nkawd ob niam txiv txawm cia li ceeb nrooj pem uas hlob lawv tsev lawm xwb. Ob niam txiv nyuam qhuav mus txog ntua pem hlob nkawd tsev, txog ntua pem ces tsa tau hlob sawv los zaum ces txawm yuav pib nrog hlob tham thiab yuav sab laj seb uas hlob yuav tawm tswv yim li cas xwb ntag. Ces ua cas thaum uas hlob nkawd nyuam qhuav sawv tsees los muab tog rau sawv daws zaum zom zaws xwb ces cas tub niam txawm hais rau tub txiv hais tias, Koj txiv, ua cas zoo li kuv muaj ntsis raws plab, koj tawm kuv uas ua kuv luag mus plob sab tso. Tub niam nyuam qhuav hais li no rau tub txiv li ntawd xwb ntag. Ces tub niam thiab tub txiv nkawd nyuam qhuav tawm kiag mus es yuav ua tub niam luag mus plob sab xwb ntag no. Ua cas tub niam nyuam qhuav sawv tsees los mus txog ntua ntawm taw rooj xwb ces tub niam cia li zoo li ua ntshaus taw kiag ntawd ces cia li nrog kiag uas qhov ntshaus taw ntawd mus lawm lauj. Ces cia li tsis hnov li lawm ces lawv coj los mus txog nram tsev ces cov kwv tij tuaj mus txog ces lawv sawv daws tseem xav hais tias ntshe nws ntog es ntshe tsoo nws qhov twg sab dhau lawm ntshe nws tsis nco qab lawm xwb los ua cas ces cov kwv tij mas tsis paub hais tuaj mus muab zaws nkaug, tuaj mus ua txhij ua txhua rau los ib chim tav su ces tub niam yeej tsis sawv li lauj. Ces thaum no ces Zoo li tub niam ces tsis ua pa li lawm thiab ces, ua tsis tau li lauj, tsis pom qab ua li cas li ces ib chim tsaus ntuj ces ua tub niam yeej tsis sawv li, yeej tsis ua pa li lawm tiag tiag lauj. Ces cov kwv tij lawv sawv daws mam li hais zom zaws tias tej zaum tuag lawm. Tub txiv mas yeej tsis ntseeg li ntag, kom nrhiav neeb nrhiav yaig thiab kom uas sawv daws muaj tswv yim li cas los kav tsij sib pab xwb. Ces tub txiv pheej tsis ntseeg lawv lauj, ces cov kwv tij lawv sawv daws leej twg los lawv yeej hais tias tuag lawm. Es twb yeej tsis yog hais tias lawv yuav tsis pab, lawv yeej sawv daws pab kawg nkaus los lawv twb tsis muaj txoj yeej lawm, rau qhov hais tias twb ib hnub no lawm thiab zoo li tub niam los twb tsis ua pa li lawm, mem tes los twb tsis dhia li lawm. Ces kom tub txiv ua ib siab lawm xwb no na, tab sis mas tub txiv yeej tsis tau txaus siab li ntag, yeej tsis zoo siab li. Li cas los yeej uas yeej yog tub txiv niam ntog es sab heev li lawm xwb, yeej tsaus muag tsis sawv lawm xwb ntag, tsis nco qab tsis hnov lawm xwb. Ces tub txiv mas nws yeej tsis tau ntseeg cov kwv tij li ntag no na, ces ua cas tib pliag ntawd xwb thaum uas kiag thaum tsis tau tsaus ntuj ntawd es yuav luag rau yav tsaus ntuj yav uas qaib nce chaw pw es ntuj sib phaib sia ntawd xwb ntag. Ces ua cas tib pliag lawv noj hmo tag nrho xwb, cas tub niam txawm cia li tib tug o wb ho zoo ntsej muag xiav lus lawm xwb ntag no lauj. Ua thaum no ces tub txiv mam li ntseeg cov kwv tij lauj. Zaum no tej zaum kuv tus poj niam ces ntshe tsis zoo lawm tiag tiag lauj. Ces tub txiv mam li ntseeg lawv ces lawv cia li mam uas muab tub niam tu zam tsuag tsuag ces lawv muab pam tsuag tsuag peb hnub tag nrho xwb ces lawv muab coj mus pov tseg kiag lawm ntag. Ces tub txiv mas tseem nyuaj siab kawg nkaus no, tab sis mas cov kwv tij lawv sawv daws nyob ib zej ib zog hauv ces lawv yeej hlub hlub tub lawv sawv daws thiab yeej hlub hlub, tsis hais koj los yeej hlub hlub kuv, kuv los yeej hlub hlub koj kawg nkaus. Tej yam tsis zoo tshwm sim rau koj los yeej zoo li tshwm sim rau kuv, ho tej yam zoo tshwm sim rau koj los kuv yeej zoo siab tas li yog kuv tau ib yam nkaus li thiab. Ces thaum no tub txiv yeej nyuaj siab tas zog lauj, tab sis mas cov kwv tij lawv nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj ces txiv neeb hais rau uas lawv sawv daws hais tias tus kauv uas ob tug me nyuam mus tua tau ntawd mas tsis yog kauv na, tus ntawm ko mas yog ib tug pom pub thawj nyob puag sab nraum uas dej lag zeb puag sab nraum dej kua taub ntawd nrad na. Mas tus poj pub thawj ntawm ko mas yog ib tug dab noj nyoog haus txias, yog ib tug dab haus ntshav mas txaus ntshai kawg nkaus li na. Mas tus dab ntawm no mas nws tus txiv tuag los ntev heev lawm, xav muaj txiv heev, mas nws thiaj li tsis tom tub thiab tshaj nkawd, ces thiaj li raws tub thiab tshaj nkawd los puag tom zos tom no es yuav los mus yuav tub thiab tshaj nkawd ob tug no ib tug ntag. Tab sis tus uas yuav txaus ntshai yuav tsim nyog ceev faj, yuav ntsib qhov hnyav tom ntej no mas ntshe yuav yog tub ntag, rau qhov hais tias tub yog tus tua tau tus kauv ntawd mas tej zaum li cas los yeej yog tub xwb xwb li ntag. Ces thaum no tub ntshai heev lauj. Ces cov kwv tij sawv daws los lawv yeej tsis muaj leej twg tau luag hais ib lo lus twg nchav li lawm no. Ces nyob kiag ntawm lawv lub zos ntawd kiag pem hauv zos mas muaj ib tug yawg laus tas kev. Tus yawg pem mas nws yeej tsis muaj ib tug tub ib tug nyab, yeej tsis muaj poj niam me nyuam li ntag no na. Nws yeej nyob ib leeg puag pem hauv zos pem xwb ntag. Ces cov kwv tij sawv daws lawv txawm piav tes zom zaws rau tub hais tias kom tag kis tub kav tsij mus zeem tus yawg pem ua tub txiv qhua xwb mas thiaj li yuav dim xwb ntag. Thaum no twb tsis tau txog tag kis ces kiag cov kwv tij sawv daws nyuam qhuav sib tham li ntawd tag nrho ib pliag zoj xwb ces tub ntes kiag ob khub qaib ces tub ncaj qha pem tus uas yawg laus laus pem lauj. Ces lawv tus hlob pom tub mus pem lawm ces lawv tus hlob txawm ncaj qha lawv kiag tub qab mus ces mus txog ntua pem tus yawg pem tsev ces tus yawg ntawd mas yeej yog ib tug yawg uas tsis hnov lus puag thaum ub los lawm. Ces tus hlob ntawd mam li mus piav tes tsuag tsuag rau tus yawg ntawd tag nrho ces tus yawg ntawd nkag siab hais tias tuaj thov tus yawg ua txiv qhua ntag. Ces mam li muab uas khub qaib ntawd rau tus yawg ces tus yawg ntawd cia li muab tub daws ua npe ua tus yawg tus me nyuam li lawm ntag no. Ces ua cas hmo ntawd kiag xwb ntag, lawv uas cov uas hnov lus mas yeej hnov seev yees lub suab kwv txhiaj mas ntag yees puag tim ncauj ke tuaj xwb ntag no. Ces ua cas tib pliag xwb ntag los tib tug dawb paug hauv loj tsis loj, npaum nkaus li ob tug twm sib caij nroos los xwb ntag no. Ces thaum no ces sawv daws yeej tsis tau luag li lauj. Ces ua cas cia li pom los zus los zus los zus los mus nres nkaus ntawm tub uas sab txaj ntawd ntag. Ces ua cas nres kiag ntawd ib pliag zog ces cia li tsis tau txav li lawm. Ces ib pliag lawv ntsia ua cas tau tsis pom nyob ntawm tub sab txaj ntawd lawm thiab lauj. Ces niag ntawd mas koj ntsia mas yeej siab zog pum tsev ntag lauj. Ces ua cas lawv ntsia kiag rov yav pem ua tus yawg laus pem ua hauv zos pem xwb ua cas tib tug dawb paug mas loj tsis loj pem li lauj. Ces thaum no ces ua coj tub mus pauv niam qhuav txiv qhuav los tus dab no yeej paub tib si lawm ces xyov yuav ua li cas li lauj. Ces lawv mas ntshai tas zog na, tab sis mas lawv ib txwm yeej tsis paub hais tias tus yawg laus uas nyob puag pem hauv zos pem mas yog ib tug yawg uas txawj tso dab nyuj ciab tso dab npam fav heev li. Mas qhov uas tus yawg ntawd tsis muaj poj niam me nyuam, tsis muaj uas tub muaj nyab nrog leej twg los twb vim yog hais tias thaum ub tus yawg lawv nyob lawv lub qub zog mas tus yawg no cov dab mas heev heev tas zog li, muaj tsis tau ib tug me nyuam rau leej twg li ntag. Muaj kiag ib tug me nyuam mos qhov twg ces uas yog hais tias yog tus yawg ntawd no cov me nyuam no ces yeej raug tus yawg laus ntawd no cov dab muab noj tag li xwb ces thiaj li nyob tsis tau nrog nws tus poj niam thiab nrog nkawd tub nyab, nkawd puag tom uas lawv lub qub zog ces nws thiaj khiav los mus nyob puag tom no los caum cov Hmoob puag tom zos Tiaj Suab tom no no no. Tab sis mas nws los rau tom no ces nws yeej tsis pub cov Hmoob tom no paub li ntag. Ces ua cas tib pliag xwb txawm hnov av zoo ua deej dawm pem hauv zos tuaj ntag ntawd lauj. Ces ua cas lawv ntsia kiag ua cas ua niag dawb dawb pem mas tsis paub hais li lauj, ob peb caug mas ua nrig ua nphau rau puag tim, rov qab rau puag tim txoj ncauj ke uas tuaj puag sab nraum uas dej Kaus Taub tuaj xwb ntag. Ces thaum no cov kwv tij sawv daws uas pom xwm txheej ntawd ces lawv yeej xav hais tias ntshe tus yawg laus pem thiab tub nkawd ces ntshe raug tus poj dab ntawd muab noj li lawm lauj. Ces lawv yeej tsis tau luag tawm li, tab sis mas ua cas tag kis kaj ntug ces lawv mam li tawm mus rau puag pem hauv zos, ua cas tus yawg laus laus ntawd nws yeej tawm nws tuaj mus zaum tib pob ho ho riam sab nraum uas qhov rooj sab nraum no ho tub los nws yeej zob nws xub thiab. Ces lawv mam li mus nrog tham ces tus yawg laus ntawd mam li tham ua dog ua dig rau lawv hais tias tus dab ntawm no mas yog ib tug dab uas heev heev li na, kuv laus neej laus tsa li no tsis tau pom dua ib tug uas heev npaum li tus no, tab sis mas zaum no mas kuj yog hais tias pov khaws nkaus lawm thiab ntag, nws yeej ua tsis tau li cas rau peb, mas nej sawv daws nej ua siab loj thiab nej txhob ntshai thiab. Ces tus yawg laus no txawm hais li no rau lawv ces nyob kiag tau muaj thaj tsam li ob xyoos tom qab kiag xwb ces tus yawg laus no laus heev heev lus. Kiag thaum ntawd los rau ob xyoos tom qab no ces ntsiag to tsis hnov tus uas poj dab ntawm no los ua suab sab rau lawv li lawm ntag no. Ces ob xyoos kiag tom qab ces tus yawg laus no cia li laus heev ces nws txawm cia li mob mob laus ces nws txawm cia li tuag lawm no lauj. Ces thaum uas tus yawg laus no tuag ces lawv yeej ua lub txias txias xwb ntag, tsis pub paub hais tias tus yawg laus no tuag li. Yeej tseem paub tsam nrha teb nrha chaw thiab ces tsam ib pliag ua nrov ncha mus txog tus poj dab no paub hais tias tus yawg laus uas pab pab los hauv zos ua tuag lawm, tsam tub tus txiv qhua tuag lawm no ces tus poj dab ntawd rov qab los mus sau se zej zog thiab ces haj yam yuav nyuaj lauj. Ces lawv yeej tsis pub paub, lawv yeej tsis ua lub ntees kom tseem ceeb rau tus yawg laus lawv, uas tus yawg laus ntawd li ntag. Ces kiag tom qab thaum tus yawg laus ntawd tuag kiag ib xyoos xwb ntag ces tub txawm yuav tau ib tug poj niam nyob hauv lawv lub zos hauv thiab. Ces txawm muab uas tub lub npe tim ua npe laus ua Nkias Tub no los. Ces thaum ntawd kiag ces uas tus yawg Nkias Tub no no na, tus no mas laus peb txheej yawg lawm. Ces kiag thaum ntawd thaum uas tus yawg Nkias Tub ntawm no nws yuav kiag tau nws tus poj niam xwb ces nws twb tsis kaj siab rau tej xwm txheej uas tau tshwm sim dhau los ntawd li lawm ntag no na. Ces yawg Nkias Tub zoo li ntxhov ntxhov siab tas zog ces yawg Nkias Tub txawm mus sab laj rau lawv tus hlob thiab sab laj rau yawg Nkias Tub txiv. Ces sab laj rau lawv sawv daws ces lawv txawm ua ib thaj neeb roos yawg Nkias Tub tag ces txawm coj yawg Nkias Tub nkawd mus zeem ib tug niam qhuav txiv qhuav tshiab. Ces tus niam qhuav txiv qhuav ntawm no ces nws tsis txawj khawv koob tsis txawj dab li tus qub lawm no no ces coj mus zeem tus niam qhuav txiv qhuav no tag nrho ces zoo li uas yawg Nkias Tub txawm kaj siab zog, ces twb nyob dhau los txog rau thaum uas lawv luaj luaj teb lawm, ces yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub nkawd txawm mus luaj teb ces nkawd mus luaj luaj tau ib daim teb nplej ces nkawd twb ua tau ib cim nplej teb nplej ntawd tag ces tim nkawd daim teb nplej tim zoo zoo ua tshav tsiaj lauj, ces yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub nkawd txawm ua ib lub teb xa na haij nyob rau tid, yeej nyob tsis tshua deb ntawm lawv lub zos ntawd thiab no. Ces ua cas kiag thaum uas yawg Nkias Tub nkawd mus ua tau daim teb xa na haij ntawd tau ntshe thaj tsam li peb xyoos tom qab xwb, qhov txhia qhov chaw txhua yam txhua tsav twb tsis muaj dab tsi nrov txog qhov uas yawg Nkias Tub thiab uas yawg Nkias Tub tus phooj ywg uas Tshaj ntawm no nkawd mus tua tau tus kauv ntawd lawm. Tej ntawd zoo li twb txias tag lawm. Ces ua cas rov qab los mus rau xyoo tom qab tom no ces yawg Nkias Tub raug dab moos lauj, yawg Nkias Tub mus txawm cia li ua phem phem rau pog Nkias Tub lawv lawm lauj. Ces ua cas nyob nyob muaj ib hnub no pog Nkias Tub mus ua pog Nkias Tub teb lawm, ces ua cas yawg Nkias Tub txawm cia li mus xawb tau ib niag poj niam dig muag no lauj. Dig ib sab qhov muag lawm tab sis mas ib sab mas tseem pom kev. Xyov yawg Nkias Tub ces thaum ntawd niag tes tes toob lawm lauj, ntshe dab muaj mooj lawm ces niag tes tes toob lawm ces xyov nws mus xawb tau nws niag poj niam ntawd qhov twg los ces cia li coj los mus nrog lawv nyob no lauj. Ces pog Nkias Tub lawv mus ua teb los txog ces ua cas cia li pom poj niam ntawd los mus nrog yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub lawv nyob lauj. Ces cia li los mus nrog yawg Nkias Tub nyob nrog yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub lawv tu li ntag ces pog Nkias Tub tsis txaus siab lauj hais tias ua cas yawg Nkias Tub, pog Nkias Tub thiab yawg Nkias Tub nkawd twb sib yuav tau npaum ntawd lub xyoo lawm ua cas yawg Nkias Tub tseem ua li ntawd thiab ua li tus ntawd yog leej twg, kom yawg Nkias Tub kav tsij qhia xwb ntag. Ces yawg Nkias Tub ces yeej tsis qhia li, hais thaum twg ces yawg Nkias Tub npam muab pog Nkias Tub ntaus xwb ntag no lauj. Pog Nkias Tub nyob tsis tau nrog yawg Nkias Tub ces pog Nkias Tub thiaj li khiav rov qab los mus raws neej tsa lawm ces thaum ntawd ces yawg Nkias Tub ces tib tug niag liam txwv lawm ntag lauj. Tib tug niag liam txwv mus txob tau yeeb lawm thiab ces niaj hnub nrog niag poj phim nyuj vais ntawd haus yeeb xwb lauj. Ob niam txiv ces niaj hnub haus yeeb xwb ces yawg Nkias Tub ces twb yuav mus ua phim nyuj vais lawm no lauj. Poj phim nyuj vais ntawd mas yeej tsis tau luag los mus tim lawv tsev li, los kiag thaum twg mas ub mas tseem nrog qees ho ua suab nqov ntuj mas tsis paub hais nkoos ntsis rau ub rau no xwb ces thaum twg uas yawg Nkias Tub nkawd haus haus yeeb tag ces yawg Nkias Tub los mus thov yeeb puag tim tsev tim no xwb ces los ntau thiab ntau ces cov kwv tij ntxub ntxub tas zog lawm no na. Ces muaj ib hnub yawg Nkias Tub txawm los mus saib yawg Nkias Tub tus phooj ywg uas tshaj uas Thooj Ywg kiag tub thiab tshaj nkawd mus tua tau tus kauv ntawd, tshuav kiag tshaj tib leeg lawm xwb uas thiaj tseem ntseeg Yawg Nkiag Tub thiab thiaj tseem pub yeeb me ntsis rau Yawg Nkiag Tub haus xwb. Ces hnub ntawd Yawg Nkiag Tub los mus thov yeeb ntawm Tshaj ces ua cas Tshaj ntsia Yawg Nkiag Tub cov niag rau tes rau taw mas ua cov niag taub ntiv tes mas daj rhwb rhuv hauv rau tes rau taw ntev ntev tas zog lauj. Yawg Nkiag Tub ces zoo li txawm pib tuaj kaus lawm ho zoo li niag txiv ntswg ces ntev zus ntev zus tuaj lawm ho zoo li tej niag nqaij ntawm ntsej muag ces txoom zuj zus li lauj, tib tug tib duab ho zoo li lim liam txwv tas zog. Tej tes tej taw tuaj plaub zoo li tej tsiaj lawm ntag lauj. Ces ua cas Nkiag Tub txawm tas npaum no lawm lauj. Ces Tshaj mam li ua muab kiag dim kiag tau ib txiag yeeb rau Yawg Nkiag Tub ces Tshaj txawm hais rau Yawg Nkiag Tub hais tias, Nkiag Tub na, koj nyob twj ywm ntawm ko tso es ntev ntev lawm ces tsis tau sib ntsib lawm es cia kuv mus nqa ntes saib puas tau ib ob tug qaib pag pem hlob los tso coj los tua rau wb noj ib pluag tso es koj mam li rov qab mus. Tshaj txawm hais li no rau Yawg Nkiag Tub ces Yawg Nkiag Tub txawm hais tias ua li los ua li. Ces Yawg Nkiag Tub twb paub hais tias ntshe Tshaj pom lawm lauj. Thaum ntawd mas Yawg Nkiag Tub yeej paub hais tias Yawg Nkiag Tub txawm txawv lawm lauj. Zoo li yeej cia li tuaj rau tes rau taw li peb lawm ho zoo li cia li tuaj kaus hniav zoo li tej npua teb tej uas tsiaj tuaj kaus ntse ntse ntawd ces Yawg Nkiag Tub twb paub lawm hais tias ntshe Tshaj paub lawm lauj. Ces Yawg Nkiag Tub yeej tsis tos Tshaj li ces Tshaj tseem khiav tuaj lawm xwb ces Yawg Nkiag Tub cia li khiav los mus puag tim teb Xa Nas Haij lawm no lauj, cia li los mus nrog Yawg Nkiag Tub poj niam dig muag, poj niam phim nyuj vais nyob tim no lawm ces Yawg Nkiag Tub los kiag zaum ntawd ces Yawg Nkiag Tub thiab niag poj phim nyuj vais no nkawd sau nra khiav lauj. Ces thaum no Tshaj mus raws tau cov kwv tij tuaj txog ces rov tom Nkiag Tub dev ntawd, cov neej tsa lawv sawv daws yeej sawv daws tuaj mus tib txhij vog ces Nkiag Tub txiv los yeej tuaj tab sis thaum ntawd Nkiag Tub txiv twb laus lawm no lauj. Ces cov kwv tij sawv daws ces yeej leej nqa rab phom ho Nkiag Tub txiv ces yeej nqa raws rab phom Hmoob thiab ntag. Rov tom Nkiag Tub dev no ua cas yuav mus tsis tsim txiaj tas npaum li. Thaum ntawd mas Nkiag Tub tseem hluas xwb tab sis mas Nkiag Tub mas niag haus huab yeeb thiab li liam txwv lawm ces laus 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 tshaj Nkiag Tub txiv lawm thiab no lauj. Ces cov kwv tij thiab Nkiag Tub txiv lawv sawv daws cia li raws kiag Nkiag Tub mus rau puag tim teb Xa Nas Haij ces lawv sawv daws mus txog ntua tid ces twb pauv Nkiag Tub nkawd ob niam txiv tag lawm, qhov twg los qhov twg du lug lawm ces Nkiag Tub txiv cia li zuaj zog teb rab phom ces cia li tua nrov pij paj rau saum ntuj peb phom tag nrho ces foom lwj foom liam rau Nkiag Tub ntag lauj. Ua niag poj phim nyuj vais no coj Nkiag Tub mus nyob puag sab nraum dej Laj Zeb lauj, coj mus nyob puag nraum uas tus dej kua taub ntawd mus tshuam rau dej Laj Zeb puag nraum qhov uas Nkiag Tub thiab Tshaj nkawd mus tua tau tus kauv nraud ces Nkiag Tub txiv cia li foom lwj foom liam ces Nkiag Tub mus ciaj dab phim nyuj vais lawm tiag lauj. Ces twb nyob tau ntshe muaj li kaum tawm lub xyoo tom qab no lawm. Thaum ntawd ces Nkiag Tub txiv thiab Tshaj txiv lawv thaum ntawd twb tuag tag lawm lauj. Ho cov uas tsis tau tuag los yeej laus laus tas zog lawm. Ces thaum no Tshaj ces twb muaj hnub nyoog ntshe thaj tsam li 50 tawm xyoo yuav mus rau 60 xyoo ntawd lawm. Ces Tshaj lawv cov me nyuam txawm mus yos hav zoov puag sab nraum uas tus dej Laj Zeb sab nraud lauj. Ces Tshaj lawv los lawv xav tias ntshe ntev ntev lawm ces ntshe yuav tsis muaj dab tsi lawm thiab no ces cov me nyuam tom qab no loj tuaj ces lawv txawm mus yos puag sab nraud mus muaj tsiaj tas zog. Ces ua cas muaj ib zaug ntag, Tshaj tus tub kiag ntag no, Tshaj tus tub kiag thiab uas lawv ob peb tug kwv tij hauv lub zos Tiaj Suab hauv cov me nyuam lawv mus yos puag sab nraum uas tus dej Laj Zeb sab nraud ces hmo ntawd lawv mus pw kiag xwb ntag ces ua cas pom tus ntawd yog nkig tug ntag no lauj, tab sis mas cov me nyuam tom qab no mas uas tus paub yawg Nkiag Tub los paub, ho tus tsis paub los tsis paub no, rau qhov hais tias thaum uas lawv yug los ces yawg Nkiag Tub ces yeej niag phem phem lawm ces yeej tsis los hauv zos li, nyob puag tim teb Xa Na Haij xwb ces yeej yog niag liam liam ces cov kwv tij sawv daws los lawv yeej tsis qhia rau tej me tub me nyuam tom qab no thiab. Ces yawg Nkiag Tub los mus thov yeeb haus ntag lauj, ces los ces cov me nyuam tus twg los tus tsis muaj yeeb haus lauj, ces yawg Nkiag Tub ces los ua txaus txaus ntshai rau lawv ces yuav muab lawv tom li ntag lauj. Ub, thaum no ces cov me nyuam lawv cia li tus twg los tus ntshai ces lawv cia li sib tw khiav puag sab nraum dej Lag Zeb los puag nraum zos nraum no ces los txog sab nraum no ces lawv mam li los mus piav qhia rau Tshaj lawv hais tias lawv mus puag sab nraud ua cas cia li pom ib yawg Hmoob los los tas zog hos tes taw ntsej muag daj rhuv hos tuaj tuaj plaub tas zog rau tes rau taw ntev ntev tas zog yog yog los mus thov yeeb haus es lawv tsis muaj yeeb rau haus es txawm cia li yuav muab lawv tom mas tsis paub hais ntxi kaus mas cov niag pov hniav mas daj rhuv hos muaj kaus mas ntse tsis ntse npaum nkaus li tej kaus dev kaus hma xwb thiab ntag lauj. Ub, thaum no ces Tshaj mam li paub lauj, ces Tshaj mam li mus sab laj rau cov kwv tij tias ub, cov me nyuam lawv mus yos hav zoov puag nraum dej Lag Zeb los lawm, los hais li ntawd ces ntshe Nkiag Tub nkawd ob niam txiv dab ntawd khiav mus rau puag sab nraum dej Lag Zeb qhov thaum ub Nkiag Tub mus tua tus niag poj dab ntawd lawm lauj. Tshaj mam li mus hais li no rau uas cov kwv tij sawv daws ces cov kwv tij lawv kuj tsis ua cas thiab no na. Ua cas hmo ntawd kiag xwb ntag Tshaj los pw ces Tshaj txawm npau suav kiag pom kiag Nkiag Tub los ntag no lauj. Nkiag Tub los mus hais rau Tshaj tias Tshaj, ua cas koj thiab kuv wb es ib txwm wb yeej sib sib hlub es ua cas koj yuav mus siab phem tag npaum li ko li? Koj yeej pom tsis tau kuv nyob rau ib qhov chaw twg li. Koj pom kiag kuv nyob rau qhov chaw no ces koj los muab kuv tua xwb, koj pom kiag kuv nyob rau thaj chaw no ces koj coj kwv coj tij tuaj muab kuv raws tua xwb. Mas zaum no mas kuv yuav tsis tseg koj lawm na. Nkiag Tub txawm los mus ua npau suav kiag li no rau Tshaj ntag no no ces ub, hmo ntawd ces Tshaj tsis rheev los ces zoo yog npau suav xwb los siab yeej tsis kaj li lauj. Ces Tshaj txawm mus sab laj kiag rau cov kwv tij sawv daws ces lawv txawm hlawv xyab raws kiag Nkiag Tub ntag no no. Tsov tom Nkiag Tub dev Nkiag Tub liam txwv, tsov tom dab Nkiag Tub ntawm ko, ntsej muag dab, ua cas es koj twb mus ciaj dab hav zoov lawm koj tsis ciaj zoo zoo, peb twb tso koj mus lawm, es koj tseem tsis mus ua dab tu caj tu ces zoo zoo, koj tseem ua rov qab los mus tsis teeb meem rau peb no thiab mas ib hnub twg peb pom koj mas peb ua koj txha qob kiag ntag. Ua kwv tij lawv sawv daws txawm mus hlawv xyab cem Nkiag Tub li no ntag lauj, ces ua cas ib chim tsaus ntuj ces aub tom ntsiag qees lauj, ces ua cas lawv yeej tsis pom dab tsi li ntag, tab sis ua cas txawm cia li hnov Nkiag Tub lub suab hu rov puag tim ntug zos tuaj hais tias kom Tshaj tawm mus ntsib ntag lauj. Ua cas Nkiag Tub hu kiag tag nrho li ntawd xwb ces Tshaj tus tub hlob cia li nkees zus nkees zus, tus tub hlob uas los mus uas tua nas puag sab nraum dej Laj Zeb cia li nkees zus nkees zus ces zoo li siav cia li zoo yau zus yau zus lawm. Ces Tshaj saib zoj tsis tau, yeej yog tus tsov tom Nkiag Tub dab no los xwb ntag. Tshaj ua li cas los tus tub tsis zoo lawm ces zoo li tus tub uas mob heev zus heev zus lawm xwb ces Tshaj nqa hlo phom ces Tshaj tawm plaws mus nraum zoov ces mus hau kiag Tshaj lawv tus hlob tus ntawd mas yog uas Tshaj txiv tus kwv tus tub kiag ntag no no, tab sis mas tus ntawd ho hlob Tshaj. Tshaj nqa hlo phom Hmoob ces tawm plaws sab nraud ces hau kiag Tshaj tus hlob ntawd uas Tshaj tus tij laug ntawd kom nrog Tshaj mus tid ntag ces nkawd ob kwv tij ces nkawd yeej nqa phom Hmoob khov kho ces tsw plav tuj liab khov kho rau hauv phom ua laj kauv ntag lauj. Ces nkawd ob kwv tij mus sab tid ces mus txog ntua tid ces Nkiag Tub mos zaum tib tug niag mos tsis paub hais dub nciab ntxi ko nyas saum uas Txoj niag hmab ua rov los mus hauv kev ces Nkias Tub zaum tib tug suav ces, kuv suav ces yog suav Nkias Tub tab sis mas ua cas niag suav tsis yog Nkias Tub lawm lauj. Tib tug niag mas tsis paub hais plaub mas ntxhuav txoog kaum mas ntev tsis ntev lauj, tab sis mas lub suab tseem yog suab Nkias Tub no lauj. Ces lawv hais kiag rau Tshaj hais tias yog Tshaj tsis tsaug Tshaj tseem ua hais Nkias Tub li ntawd thiab mas Nkias Tub yeej muab Tshaj lawv sawv lawj kom tag nrho li xwb ntag. Ces thaum no Tshaj yeej npau taws thiab ces Tshaj cia li hais kiag rau Nkias Tub hais tias, Tav tseeb rov tom Nkias Tub liam txwv ntawm ko, koj yuav mus phem tas npaum ko li. Koj yuav mus ua rau kwv tij sawv daws yuav mus ntshai koj tag li no ces Tshaj cia li nta hlo Tshaj rab phom ces tib teb rau ces hov yuav. Tam sim ntawd kiag ces ua nws txoj niag hmab ntawd ces tu tu yees ho xyov yog ua cas Tshaj rab phom thaum ntawd mas muaj zog tsis muaj zog li lauj, teb ces ua nws niag dab phim nyuj vais ntawd ces dhia nrov toog rau nram qab ke ces hov yuav. Thaum ntawd kiag ces hnov tus niam mas quaj heev tsis heev nrad li thiab ntag lauj. Ces Tshaj thiab uas Tshaj tus tij laug ntawd nkawd cia li rov qab ceev rooj tev los txog tim no ces Tshaj tus tub nws twb sawv nws los. Los mus txog tim no ces tib pliag kiag xwb ces cov kwv tij sawv daws khiav zom zaws tuaj mus txog ntawm Tshaj tsev ces lawv mam li ua sib tham ces Tshaj thiab Tshaj tus tij laug Tshaj tus hlob ntawd nkawd mam li tham qhia rau cov kwv tij sawv daws ces nws rov tom Nkias Tub dab ntawd twb mus txog tim ntug zos los. Nkias Tub mas twb mus ciaj dab los tiag tiag lauj. Wb mus txog tid ces Nkias Tub ces yeej tib tug lub suab ces qhov wb paub tias yog Nkias Tub no ces wb tsuas paub lub suab lawm xwb ho. Tus uas neeg ces yeej tsis yog Nkias Tub lawm, yog dab lawm xwb ntag. Ces wb cia li nta hlo phom ces kuv cia li tib phom rau ces Nkias Tub cia li nrov poog poog nram kwj ha lawm xwb. Thaum ntawd ces hnov Nkias Tub niag poj dab ces tsis paub hais ua mos suab mos nrov tsis nrov nrad tuaj xwb ces wb cia li los no lawm xwb ntag no lauj. Ces lawv los mus sib tham sib tham ntawd ces Nkias Tub tus tub txawm dheev zog lawm. Ces ua cas twb ntsiag to lawm, twb rov qab tau muaj li peb plaub lub hlis tom qab no lawm ces Nkias Tub thiab Nkias Tub poj niam uas Tshaj thiab Tshaj poj niam nkawd txawm mus tom teb ces ua cas hmo ntawd kiag xwb Tshaj txawm ua kiag tug npau suav hais tias ua cas txawm los kiag tib tug poj niam dig muag los ntag no lauj. Cia li los mus hais rau Tshaj hais tias, Tshaj, koj muab kuv tus txiv tua tuag lawm, zaum no kuv yuav los yuav koj na. Cia li los mus hais li no rau Tshaj ces ua cas Tshaj tsis los ces Tshaj poj niam twb tuag lawm lauj. Npau suav li ntawd tag nrho xwb ces ntshe niag poj dab ntawd twb los mus muab Tshaj poj niam tom lawm ntag lauj. Ces tsis tau lauj, zaum no ces ntshe tsam ib pliag poj dab los muab kuv poj niam tom lawm ces ntshe poj dab yuav los mus tos kuv mus nrog poj dab nyob li Nkias Tub lauj. Hais Nkias Tub ces ntshe zaum no kuv mus ciaj dab thiab lauj. Ces Tshaj cia li tsis coj Tshaj poj niam los li ces Tshaj cia li ceev nrooj los mus txog ntua tim tsev tim no ces los mus hais cov kwv cov tij sawv daws hais tias niag poj dab uas phim nyuj vais los mus muab uas Tshaj poj niam tom tuag tim teb lawm thiab tseem los mus tom Tshaj thiab no ces kom lawv sawv daws kav tsij sib pab rau mus coj Tshaj poj niam thiab mus tua kom tau niag poj dab ntawd ntag lauj. Ces thaum no ces cov kwv tij tus twg los tus ntshai ntshai kawg nkaus yeej tsis muaj leej twg xav mus li ntag tab sis mas uas Tshaj tus tij laug ntawd yeej thov kiag sawv daws kom sawv daws yeej mus sib pab mus pab xwb ntag. Ces Tshaj tus tij laug nqa hlo phom thiab Tshaj nkawd nqa hlo phom ces thaum no ces ib leeg coj ib lub kauj toog liab ntag lauj, ib leeg coj ib lub xauv kauj toog liab ces lawv mus ntag ces mus txog ntua ntawm tsev teb ces tab tom yuav tsaus ntuj ntag. Ua cas lawv nyob nram no ntsia ces zaum tib tug niag mos dub ciab saum tus tsev ntag lauj. Thaum no ces Tshaj thiab uas Tshaj tij laug nkawd ob leeg maj mam nyas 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 mus ze ze ces nkawd ob kwv tij cia li nta hlo rau ces tib tsaug ua nws ub yug. Thaum ntawd ces ntshe Tshaj thiab uas lawv sawv daws mus ces ntshe lawv coj cov niag kauj toog liab ntawd ntshe niag poj dab ntawd ntsia tsis pom los xyov yog ua cas ces cia li tib teg rau ces ua nws niag poj dab ntawd ces ua suab mas nkag to rau puag nram kwj ha lawm. Ces dhau plaws ntawd los ces kiag tom qab ntawd thaum uas lawv muab tus poj dab ntawd tua tuag tag nrho li ntawd ces nyob rau lawv lub zos Tiaj Suab hauv thiaj li tsis muaj tej xwm txheej txawv li ntawd lawm no. Ces zaj ntawm no los kuj yog ib zaj dab neeg uas hais txog tshaj thiab hais txog poj dab phim nyuj vais txoj kev hlub uas raws li qhov kuv muab tham thaum lub hauv paus los mus txog ntua thaum xaus ntawm no. Es ib tsoom mloog sawv daws, zaj ntawm no kuj tsuas yog ib zaj dab neeg uas tej zaum nej sawv daws leej twg nyiam mloog dab neeg nyiam tshawb fawb txog tej kev tham hais txog peb Hmoob tej kev tshwm sim yav ntuj puag thaum ub li peb hais dab neeg dab neeg no ces tej zaum nej yeej paub feem coob lawm. Thiab tej zaum muaj coob leej ntau tus kuj tsis paub xyov lawv puas tau muab tham tso rau saum huab saum cua no. Tab sis mas txawm li cas los xij, hnub no kuv muab zaj ntawm no coj los tham, txawm hais tias kuv ho tham tau ua tab ua tauv xwb los nej sawv daws ho txhob xav li cas rau kuv thiab. Hnub no ces kuv zoo siab uas es kuv yuav coj zaj no tuaj mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke li txhua txhua hnub thiab. Es nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nej leej twg ho tig los koom ncaj rau zaj no los nej ho ua siab ntev nrog kuv mloog zaj no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, seb kuv ho yuav tham tau lom zem npaum li cas. Yog nej leej twg nej ho nyiam mloog txog kuv txoj kev tham dab neeg los nej ho sib pab nias caum kuv es peb ho sib caum mloog kuv cov dab neeg uas ntu zus lawm yav tom ntej no. Mas zaj no los kuj yog ib zaj uas txaus ntshai thiab rhiab siab heev li, uas yog muab tuaj ntawm tus txiv ntxawm lossis yog tus txiv hlob Tswv Riam muab tuaj. Es cia kuv muab tham rau peb sawv daws mloog li ib nyuag pliag tom ntej no. Hais li ntawd yog nyob rau thaj tsam li xyoo 1979 ntawd, lub sij hawm no nyob rau lub zos Phwv Theeb, nram lub qab zog Phwv Theeb nrad mas yeej muaj ib lub roob lawv yeej hais tias muaj muaj dab phim nyuj vais no, hu ua roob Phav Kais no. Thiab ntawm uas lub roob Phwv Theeb, ntawm uas lub zos Phwv Theeb no rov qab raws rau puag tom lub khaib Xaiv Tsu uas thaud lawv pheej hais tias Xaiv Tsu zov Nyab Laj tod. Thaum ntawd ntawm lub khaib Xaiv Tsu tid muaj ib lub pob tsuas hu ua pob tsuas Dej Puav no. Lub pob tsuas tim no los thaum ub mas lawv yeej hais tias Xaiv Tsu cov tub rog mas yeej xu xoo, xuas koob xoo yeej xoo pom, muaj neeg mas yeej ncig yuj yees puag tim lub qhov tsua tim no xwb. Mas lawv yeej tua tua phom tshoob tshoob phom puag tim no mus rau lub qhov tsua puag tid tas zog li thiab. Mas lawv hais tias ntshe nyob rau sab tid yuav muaj dab phim nyuj vais thiab no na. Ces nyob rau ntawm lub roob Phav Kais thiab lub pob tsuas Dej Puav no mas ntawm lub zos Phwv Theeb no feem coob neeg pheej hnov hnov pheej ntsib raug dab phim nyuj vais hem, yog hem ob qhov chaw no. Lub sij hawm thaum uas nim no 79 ntawd, ces tom qab thaum Xaiv Tsu lawv cov tub rog khiav tawm tag ntawm nim no khaib Xaiv Tsu ntawd lawm, ces txawm muaj peb yig kwv tij, tus txiv ntxawm lossis tus hlob muaj hnub nyoog paub tab paub kev paub cai, ces hu ua Nkaj Yig no, thiab ob yim tub, ib yig ntawd ces txawm yog yawg Xaiv Tswb uas lawv hais tias Xaiv Tswb Luam Thuam no, thiab ib yig ces nim no yog Paj Tsab, yog lawv uas Xaiv Tswb tij laug thiab tiam sis mas nim no yeej yog tib phaj nrog Xaiv Tswb lawm xwb thiab. Thaum no na lawv tuaj mus ua teb xa nas nyob rau puag tom uas khaib Xaiv Tsu tom no. Ces ub lub xyoo ntawd ces nim no uas Xaiv Tswb yawg txawm ua tau yawg daim teb pob kws ntawd ces ub liab los mus noj noj yawg cov pob kws tas zog lauj. Ces Xaiv Tswb txawm tuaj mus zov tua cov liab uas los mus noj yawg cov pob kws no. Ces Xaiv Tswb hais mas yawg hais li no na, pab liab no mas tua npaum li cas los yeej tsis ntshai li ntag. Yawg twb tuaj mus zov tua lawm ob peb lwm cov liab no yeej tseem los heev npaum li ntag. Los ces los mus muab uas Xaiv Tswb cov pob kws lov da tag twb tsis muaj ib lub pob kws li lawm no na, liab mas niag phem phem ces twb los mus muab yawg cov pob kws lov da tag tsis muaj ib lub pob kws li lawm. Ces ub pheej los tas zog. Xaiv Tswb yawg tuaj mus tua mas tsis yog hais tias tua tsis laib no lauj, tua ib npag no ces yeej tau li ib ob tug lawm, tiam sis cov liab no yeej tsis ntshai. Ub ua heev dhau lawm ces Xaiv Tswb txawm nim no yaum uas yawg Nkaj Yig thiab yaum nim no Paj Tsab nkawd hais tias cov liab pem heev dhau lawm, ces kom yawg Nkaj Yig thiab Paj Tsab nkawd nrog Xaiv Tswb tuaj mus. Ces thaum no ces lawv peb leeg lawv thiaj tuaj na, tuaj ces lawv tuaj thaum no mas yawg Nkaj Yig nyob pem luag teb tos txoj ncauj ke uas nim no cov liab no los. Ho Xaiv Tswb no ces yawg nyob puag tom ntug teb, ho Paj Tsab no ces yawg nyob puag hauv qab teb. Ces thaum cov liab los no ces yeej nyias tau nyias tua no na. Ces lawv tuaj ces nyob rau pem luag teb pem mas muaj ib tsob niag tsab ntoo qhuav siab siab tas zog nyob pem. Ces thaum uas lawv tuaj mus sib faib chaw no tag ces yawg nim no Nkaj Yig ntsia mus rau puag pem tsob tsab ntoo pem no ua ciav tib tug txiv thais liab loj dub nciab zaum tib pob pwg saum tus ceg ntoo saud. Nkaj Yig thiaj hais tias, Ua ciav txawv ua luaj li, cas tus liab no lam nyob twm zeej li no es ho tsis nrog cov liab no los ua cas? Yawg thiaj ntsia ntsia no, ub, tus saud mas ntshe tsis yog liab na. Ua ciav zoo li coj niag cwj pwm txawv txawv zaum qhov twg ces zaum tib pob xwb, thiab ho nyob tib pob saum tsob niag ntoo saud ntsia ntsoov tuaj mus rau puag nram nim no cov teb pob kws nram no xwb. Thaum no mas yawg Nkaj Yig yeej paub hais tias tej zaum tus no mas yeej tsis yog liab lawm. Ces ua ciav tib nyuag pliag ntawd xwb ces cov liab txawm sib nthe ntshoo nrooj los. Ces yawg uas nim no Xaiv Tswb luam thuam no thiab yawg Paj Tsab nkawd txawm tua phom tua liab pij pag pij pag hauv teb hauv no ces cov niag liab khiav tag nrho lawm na. Ces yawg uas Nkaj Yig yawg nyob pem no yawg yeej tsis tua ib phom li os, yawg mloog nkawd tua seb tus liab puag saud puas khiav. Ua ciav nkawd tua pij pag pij pag li ntawd los niag liab uas zaum tib pob puag saum lub ntsis ntoo saud yeej tsis khiav li. Ces yawg Nkaj Yig thiaj txawm maj mam nyas tuaj mus txog rau pem hauv paus ntoo pem no no, ua ciav ntsia mas nws yeej zaum nws tib pob, tus saud yeej yog tus liab tiag tiag ntag. Tuaj mus txog kiag hauv paus ntoo, ntsia ces yeej yog tus liab. Yawg thiaj li rau ntua phom rau tua seb kom poob los seb yog tus tsiaj dab tsi tiag. Yawg thiaj li tib teb rau ces poob rov rig ruag los ces ho tsis tuag ces khiav lawm lawv cov niag liab ntawd qab lawm thiab. Ces thaum no ces yawg Nkaj Yig mas yeej xav hais tias tus no mas tej zaum yeej tsis yog liab li, liab mas yeej tsis, nim no tua phom pij pag li ntawd mas yeej tsis nyob li ntawd. Yawg Nkaj Yig thiaj txawm los mus rau nram lawv, nim no yawg Paj Tsab thiab uas yawg Xaiv Tswb nkawd nram no, los mus tham tham qhia rau nkawd tias, Ub yawg, tos cov liab uas los mus noj noj koj cov pob kws no koj tua npaum li cas los pheej tsis khiav li. Nws pheej los tas zaj tas zog no, nws muaj nws tswv tav nws los. Ces kav liam koj cov niag pob kws no ces nim no liab twb los mus muab ua puas tag li no, muab ntais pov tseg tas li no lawm. Ntais los tsis tau pes tsawg lub lawm ces kav liam, puas chawj tso es nim no lwm xyoo ho mam li ua dua. Puas tas kuv twb tua ib phom pem, tus pem mas txawv txawv tas zog li. Ces tus yawg Nkaj Yig no mas yawg txawj khawv koob na, thiab yawg txawj txawj muab tej uas nim no xyoob ntoo nyob hav zoov ntawd coj los mus sib txuam sib tov tua tau tsiaj. Ces yawg tua tus phim nyuj vais no mas yawg tua tas los yawg thiaj tsis ua li cas. Ces thaum no ces yawg Nkaj Yig lawv txawm rov qab los mus tsev os, tua tau ob tug liab xwb ces lawv txawm nqa los mus txog nram zos, nram uas zos Xa Nas nram no. Ces los mus kiag tau ob hnub xwb ces coj cov liab los mus noj tag, yawg Nkaj Yig yawg txawm mus pw pem teb nrog pog Nkaj Yig lawm. Ces thaum no tshuav yawg Xaiv Tswb thiab tshuav uas nim no Paj Tsab nkawd nyob nram no. Hnub ntawd ces Xaiv Tswb txawm rov qab tuaj mus yaum Paj Tsab tias, Yawg, nim no uas tsis muaj dab tsi noj lawm, ces wb rov qab mus pem kuv cov niag teb pem seb pab niag liab puas los. Pab liab pem mas tua tas li ntawd los nws yeej los nws li, ces nws yeej tsis ntshai li, ces wb rov qab mus seb puas los. Ces yawg Xaiv Tswb yawg txawm tuaj mus yaum yawg Paj Tsab li no, hnub ntawd los yawg Paj Tsab ho tsis khoom thiab. Ces yawg Xaiv Tswb rov qab los ces yawg npaj phom ces yawg thiaj li tuaj mus rau pem teb, pem teb pob kws pem tuaj mus zov liab no mas. Tuaj txog pem no ces ub, yawg thaum uas lawv zov ntawd yawg Nkaj Yig hais tias nyob pem tsob niag tsab ntoo qhuav pem no ces yawg uas Xaiv Tswb yawg tuaj ces yawg tuaj mus zaum tib nyuag pliag pem teb pem no xwb, yawg txawm hais tias, Niag yawg Nkaj Yig hais tias yawg pom li ntawd nyob rau pem tsob tsab ntoo pem no, sim mus xauj seb yog pom li cas tiag. Ces thaum no ces yawg Xaiv Tswb yawg txawm, thaum ntawd liab tsis tau los ces yawg txawm nce tuaj mus pem luag teb, Ua ces tuaj txog pem no no ub ntsia no zaum tib tug tib thooj dub nciab pem no tiag. Ub, yawg Xaiv Tswb thiaj li txawm nqa hlua phom rau tua seb poob los seb yog tus dab tsi ntag no na. Tib teb rau ces poob nthav los, rau qhov thaum ntawd mas nyuam qhuav muaj phom luam xwb ces nim no yus tua tua phom Hmoob ces los mus tua cov phom luam ntawd ces tau hauj lwm heev ces nim no muaj muaj siab hais tias txhua tus tsiaj ces yeej tawv tsis dhau cov phom ntawd li ntag no mas. Tib teg rau ces poob nthav ri ruaj ri ruaj ri ruaj toog los rau hauv av no, ces ri ruaj ri ruaj lawm thiab, los ntshav liab vog lawm. Ces thaum no ces yawg Xaiv Tswb thiaj txawm hais tias, Twb raug mob lawm, kuv sim raws mus seb. Yawg Xaiv Tswb thiaj raws raws tuaj mus txog ntua rau pem tim lub taw tsua uas nim no pob tsuas dej puav sab tim no. Txog ntua rau tim cov hav si lav tim no ces pawv ntshav cia li tuaj mus ploj dej hauv ces cia li tsis pom qab ntshav lawm. Ces yawg txawm raws ntug dej ntawd tuaj mus ib nyuag pliag pem toj zog pem no no, ua ciav yawg txawm tuaj mus pom lub chaw no mas ntshe yuav yog pab liab ntawd los pw rau ntawm cheeb tsam ntawm cov si lav no. Lub chaw no mas ub du lug ho cov si lav ntawd ces liab muab tej uas nim no xyoob tej hmab uas los mus laum cov si lav ntawd lob mas tsis paub hais si lav ces khaj seeb lub quav liab mas pw lug ntawd xwb ntag no na. Kiag pem toj zog pem muaj ib tsob txiv vaj khaum tab tom siav siav. Nas noog mas tsis paub hais noj mas poob pij pauj xwb thiab lauj. Ces thaum no ces yawg Xaiv Tswb yawg txawm tuaj mus pom koog si lav no thiab tuaj mus pom tsob vaj khaum no. Yawg Xaiv Tswb muaj siab heev lauj, ces yawg thiaj rov qab hlo los mus rau puag nram zos no, nram zos Xa Nas, rov qab los mus nrog yawg Nkaj Yig thiab nrog yawg Paj Tsab nkawd tham, sib tham hais tias pom lub chaw liab pw no lawm thiab ho pom tsob vaj khaum ntawd, thiab twb ho tuaj tua tus liab uas yawg Nkaj Yig hais ntawd lawm. Tus no mas hais tias yog tus phim nyuj vais no na. Ces ub thaum no ces yawg tuaj mus yaum yawg Nkaj Yig nkawd li no, ces yawg Nkaj Yig txawm paub hais tias ntshe uas Xaiv Tswb tuaj mus tua li no, Xaiv Tswb mas nws tsis txawj khawv koob dab tsi thiab niag luam luam thuam ces tsam ib ntsis tus phim nyuj vais no lam muab tau Xaiv Tswb, rau qhov tus tsiaj no mas yawg Nkaj Yig ntsia mas yeej tsis yog liab lawm, yuav tsum yog tus tswv los yog ib tug tsiaj muaj hwj xyeej dab tsi, tua phom heev npaum ntawd thiaj tsis ntshai. Ces yawg Nkaj Yig thiaj hais rau yawg Xaiv Tswb tias tsum kiag na, koj uas lub chaw si lav thiab koj tsob vaj khaum koj ces tsum tsis txhob mus li. Tus tsiaj ntawm ko yeej tsis yog liab na, kuv yeej tua kiag tau tua pom kiag ntawm kuv lub qhov muag yeej tsis yog liab. Ces yawg uas Nkaj Yig, yawg thiaj li txawm muab kiag tau ib lub xwb kuab los mus hlawv kiag ntshawb kiag yawg Xaiv Tswb tag nrho, nphoo hmoov pias ua khawv koob tsuag tsuag rau yawg Xaiv Tswb tag nrho. Yawg Nkaj Yig txawm rov qab tuaj mus teb lawm. Yawg Xaiv Tswb siab tsis hwm li ntag lauj, muaj siab rau cov vaj khaum pem heev thiab lub chaw liab pw pem heev, rov qab tuaj mus ntxias Paj Tsab. Yawg Nkaj Yig tsis nyob lawm. Tus uas yawg Nkaj Yig tua yawg Nkaj Yig ntshai ntshai ntawd mas tus ntawd yeej liab xwb, yawg Xaiv Tswb twb tua lawm thiab, yeej yog liab xwb ntag. Ces yawg Xaiv Tswb txawm rov qab tuaj mus ntxias yawg Paj Tsab kom yawg Paj Tsab nrog yawg Xaiv Tswb tuaj mus zov tsob vaj khaum pem no, thiab tuaj mus tua uas lub chaw liab pw pem cov si lav pem no. Tuaj txog ces tag kis ntawd ces tuaj mus ntxias ntxias ib tag kis, yawg Nkaj Yig thiaj tias, yawg uas Paj Tsab thiaj tias, yog koj twb ho tua npaum ko lawm thiab yawg twb ho xav hais tias nim no yog dab tiag mas yawg Nkaj Yig thiab yawg Xaiv Tswb nkawd yuav tsum mag lawm ntag. Nkawd twb tua li ntawd lawm, yog phim nyuj vais mas yuav tsum los mus tom nkawd lawm no na. Ces yawg Paj Tsab txawm hais tias yog li ntawd ces mus los mus. Ob niag mas tsis paub hais tias yawg Nkaj Yig mas txawj khawv koob no na. Ces nim no nkawd txawm npaj ces tuaj lauj, tuaj ces tuaj mus txog ntua rau ntawm lub chaw liab pw ntawm si lav ntawd. Thawj hnub ces yeej hais tias yuav tuaj mus zov liab pw, tua liab pw chaw xwb ces txhob rawm mus kov tsob vaj khaum pem li ntag, txhob rawm mus tua li, tsam ib ntsis tua phom nrov ces liab tsis los lawm. Ces ob niag tuaj mus zov ib hmo kaj ntug tag kis ntsiag to tsis hnov ib lub suab liab los ze ntawd li ntag. Thaum no ces nkawd thiaj txawm hais tias liab tsis los lawm ces mus zov vaj khaum. Tag kis ntawd nkawd thiaj tuaj mus zov vaj khaum. Ces ob niag tuaj mus tua nas tua noog noj txiv vaj khaum tua tua ib tag kis na, tau ib pawg nas noog. Ces nim no Ob niag txawm los mus dob cov nas cov noog ntawd npaj ua su noj no ua ciav npua teb txawm tshom tshom ua ib wj ib wj los nram kwj ha. Txawm mus tos kev tua nrad tau ib tug taw npua teb loj thiab lauj, ib tug twm npua teb loj thiab ces ob niag coj los mus tseev pem no. Niag yawg Xaiv Tswb luag thuam no ces hais tias qhov lub hauv paus uas tus phim nyuj vais no tom yawg Xaiv Tswb mas yuav yog pib los ntawm tsob vaj khaum no. Rau qhov hais tias nkawd twb tuaj ib hmos ntawd tus phim nyuj vais no twb tsis los. Ces nkawd tua tau tus twm npua ntawd ces yawg Xaiv Tswb no tub nkeeg ces muab cov nas plhov tau tag coj nrog tus twm npua no coj mus tseev tom av dej. Yawg Xaiv Tswb cia li muab cov nas cov noog no pov tseg rau dej tshoob tag lawm no na. Txawm tsis hais tias muab pov tseg es cia li kav liam thiab ho yawg txawm hais tias tau nqaij ntau lawm ces tej niag nyuam nas nyuam noog no xwb pov tseg tsis noj. Muab pov tseg ces nkawd tseev tus las npua, tus uas taw npua, twm npua teb no tau coj los mus qha. Ces yawg Nkaj Yig txawm, yawg uas Paj Tsab txawm hais rau yawg Xaiv Tswb tias Xaiv Tswb lawm, tej laus hais tias tus tsiaj twg yog koj tua lawm, es yog hais tias nws poob khuam lossis poob pawv koj nrhiav kawg tswv yim tsis tau lawm, mas koj thiaj li kav liam xwb, ho yog hais tias cia li muab pov tseg li puas tas koj pov tseg ntawd xwb ces lwm zaus mus yos ces tsis ntsib tsiaj li lawm ntag no lauj. Yawg Paj Tsab txawm hais li no rau yawg Xaiv Tswb, niag yawg Xaiv Tswb luam thuam no hais tias yawg Paj Tsab hais tias tsis ntshai li os, peb tej no mus thaum twg phom nrov thaum twg ces tau xwb ntag. Taw phom rau niam ces niam tseg txiv, taw phom rau txiv ces txiv tseg niam xwb ntag. Txawm hais tub khav theeb ntsuav li no rau yawg uas Paj Tsab thiab. Ces hmo ntawd ces ob niag los mus qha cov niag nqaij npua teb, ci nqaij npua teb tsw qab rog ntxiag pem hauv paus vaj khaum pem no noj. Yeej tsis xav hais tias yuav zov pab liab ntawd lawm, rau qhov hais tias phom ua pig pig pag pag li ntawd ces yeej tsis los lawm, thiab ho tau nqaij npua teb ntau lawm thiab. Ces hmo ntawd ces tos cov nqaij npua teb no qhuav tso kom ev tau tej pob txha tej tib si nrog ces yuav rov qab los mus tsev xwb no na. Ces ua ciav ob niag los mus, niag no ci ci nqaij npua teb noj pem no ces yawg Xaiv Tswb txawm hais rau yawg Paj Tsab tias, Yawg Paj Tsab, kheev lam ua cov nqaij npua teb no lam muaj li ib ob tug liab nrog thiab mas tab tom txaus txaus wb ev qhov no nram zos ntag na, qhuav qhuav mas tab tom txaus txaus ev ntag. Ua ciav pab niag liab nrad es yuav cia li tsis los lawm, yog lam los es lam tua tau ib tug kom wb nra ntsawm nkaus mus mas yawg Nkaj Yig yeej qhuas wb xwb xwb los mas. Txawm hais li no, ua ciav hmo ntawd nkawd noj hmo tag ib nyuag pliag twb tsaus ntuj lawm no lauj. Liab sib nthe ntshoo nrooj npaum nkaus li cov liab sib nthe los mus dam yawg Xaiv Tswb cov pob kws tim teb pob kws tid. Sib nthe ntshoo nrooj ua qib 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 qhab qib qhab qib qhab los nram chaw lawm tiag ntag. Ces thaum no ces yawg Xaiv Tswb txawm hais rau yawg Paj Tsab hais tias, Ub, tsuag tsuag liab los lawm ntag, tsuag tsuag mus tos. Ces thaum no ces ob kwv tij rov qab npaj tsuag tsuag phom ces txib kiag riam hnav kiag khaub ncaws ces sawv tsees nqis kiag los nram cov hauv paus xis lav nram no ntag no na. Ces ub, los tos liab nram no ntag no lauj, hais tias pab liab no tab tom los mus nce chaw pw lawm ntag. Ob niag ncaj nraim los mus txog ntua hauv hauv paus xis lav hauv no lauj, ces ib pliag zoj ces liab qaub xyoob qaub ntoo los ri ruaj ri ruaj ri ruaj ri ruaj los ces tos kom liab pw tsaug tsaug zog tso mam li tua no los mas. Thaum no ces cov liab los mus ua ri ruaj ri ruaj ho sib nthe hij huaj hij huaj saum uas ntsis xis lav saud ces ib pliag ntev loo ces cov liab no ntsiag tag, tsis mus qhov twg li no yeej pw saud lawm ntag. Ob kwv tij mam li mam mam sib ntxhi tias tsuag tsuag tsom teeb rau ces tua ntag. Ces maj mam xaiv tus twg loj zog loj zog ces mam tua xwb no na. Ob niag thiaj mam li tsom teeb rau ces tej tug pw siab siab tas zog, tsom teeb yeem teeb twb mus tsis txog, ho muaj tej tug pw kuj tsis siab pes tsawg thiab tiam sis hooj sim tsis tshua loj. Pab no mas hais tias yog liab daj no na. Ces ua ciav nkawd pheej tseem xaiv xaiv ntawd ces nkawd mam li los mus xaiv kiag tau ntawm ib tsob xis lav nyob ncaj nraim ntawm nkawd ntawd nram qab zog. Tus nram no mas pw qis tsis qis hais tias tus no mas ntshe luj nkaus li cov me nyuam yaus 10 xyoo ntag. Tib tug txiv thais liab dub mas loj tsis loj li, pw qis tsis qis. Nyob kiag nram kwj ha sab nrad ntsia tuaj no ces nti tsis tsawv lawm. Pw mas pw ncaj ncaj kwj ha ntawd, tiam sis nyob nrad ntsia tuaj ces muaj ntsis nti. Ho yog koj nce kiag los mus rau saum ib nyuag theem siab siab saum no ntsia lawm ces qis qis tas zog. Tiam sis koj tib teg rau ces ntshe nws yuav poob mus rau hauv kwj ha hauv, ces ntawd rau hauv mas muaj ntsis ntxhov lawm thiab. Ces ntshe uas nim no yog koj yuav dhia los mus huas los yog hais tias nws tsis tuag ces ntshe koj yuav huas tsis yeej, rau qhov ntxhab ntxhab rau hauv lawm ces yog poob rau hauv ces nws yeej dov nws mus ces yog nws tsis tuag ces caum tsis tau. Ho yog hais tias koj yuav nyob pem no es koj mam loos los ntxhov tsawv thiab ces ntshe koj loos tsis yeej thiab. Ces yawg uas nim no Xaiv Tswb thiaj txawm hais rau yawg Paj Tsab tias, Ub no, uas koj nyob sab nram no npaj tos loos na, tso es kuv mus tuav sab pem teb rau poob nthav los yog tsis tuag ces koj loos ntag. Ces yawg uas Xaiv Tswb txawm hais li no rau yawg Paj Tsab, ces txawm hais tias, Ua li los ua li. Yawg Xaiv Tswb thiaj rov qab maj mam nyas nce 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 los txog sab pem no, ua ciav thaum ntawd yawg Paj Tsab ntsia mus rau saud no, ub, tus saud tsis yog liab, tib tug hauv siab liab ploog. Yawg Paj Tsab thiaj poob siab nthav tias, Ub, tsam ib ntsis yog phim nyuj vais ub, tsam ib ntsis lam zoo li yawg Nkaj Yig hais xwb. Ces thaum no ces yawg Paj Tsab ntshai lawm ntag no. Ces yawg Paj Tsab twb xuav yawg Xaiv Tswb os, Xaiv Tswb, txhob tuaj! Twb xuav kiag ib suab li no rau yawg nim no Xaiv Tswb. Ces ua ciav thaum ntawd mas yawg Xaiv Tswb hais tias yawg Xaiv Tswb ho hnov yawg Paj Tsab hais tias, Xaiv Tswb, tsuag tsuag no thiab. Ces yawg Xaiv Tswb txawm maj nroos hais tias tsam ib ntsis liab hnov los yuav ua cas, ces yawg ceev nrooj txog ntua pem ces tsis saib tom ntej tom qab li, nroos tua rau saud tib teb rau ces poob nthav los. Ub, thaum ntawd ces tos nco ces poob nrov ruag los ntawm uas yawg Paj Tsab ib sab ntawd tib tug mas hauv siab liab ploog uas loj tsis loj. Ces thaum ntawd ces ua ri ruag ri ruag ri ruag rau puag hauv kwj ha lawm. Ces ub, yawg uas Xaiv Tswb mam li nqis ceev nrooj pem los txog ntua nram no, ua cas tsis hloov? Ub, tsis tau luag loos, tus no ntshe tsis yog liab. Hais li no rau yawg uas Xaiv Tswb, yawg Xaiv Tswb tias, Yuav tsis yog liab li cas na, tib tug dub nciab saud, liab tseem tseem ntag, tus no txiv thais liab dub ntag. Xaiv Tswb yws daws rom li no, niag Xaiv Tswb no mas yeej yog niag luag thuam tsis tsawv muaj ntsis phom moj na yom, ces yawg txawm yws daws rom li no ces yawg nqis plhuav rau hauv kwj ha lawm. Paj Tsab tias, Xaiv Tswb, txhob mus na, tsis yog liab na. Los Xaiv Tswb ua ri ruag rau hauv, yws daws rom rau hauv, ua ciav tseem yuav tsis loos thiab, cas yuav tais caus ua luaj. Thaum no ces ua ciav Xaiv Tswb mus rau hauv ces hnov lub suab ntawd ua ri ruag ri ruag ri ruag ri ruag mus ces cia li ntsiag to hauv lawm no lauj. Ces ub, thaum no ces yawg Paj Tsab saib ua ciav yawg Xaiv Tswb yuav mus ntev ua luaj li, tsis los li lawm. Yawg txawm xav tias ntshe yog Xaiv Tswb npau taws rau yawg lawm es ntshe yawg mus raws tsis pom liab ces ntshe yawg lug kev los mus rau puag pem uas nkawd chaw pw lawm pob. Paj Tsab rov qab nce kiag los mus rau pem nkawd chaw pw. Ua ciav los mus txog ntua pem no, du lug xwb thiab tsis pom Xaiv Tswb thiab, Xaiv Tswb tsis tau los thiab. Ub, tsis yog yawg caum tus liab no mus deb lawm los ua cas? Kav liam, yawg caum yawg lawm ces kav liam tso. Nim no pw tos saib ib chim yawg puas los. Yawg Paj Tsab txawm los mus kho chaw, yawg txawm pw lawm no na. Ua ciav yawg pw ib hmos kaj ntug tag kis, ntsiag to xwb lauj, Xaiv Tswb tsis los thiab. Ces yawg Paj Tsab yawg thiaj li txawm xav tias, Tsov tom Xaiv Tswb no yog nws npau taws nws khiav mus tsev ua ntej lawm los ua cas ne? Ces tag kis ntawd ces nim no yawg Paj Tsab txawm sawv los mus ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho, tos tom ib pliag tsis los. Yawg Paj Tsab yawg txawm xav tias, Tsov tom Xaiv Tswb no nws yeej npau lawm xwb ntag, nws yeej khiav ua ntej lawm. Nog nqaij tso, nim no mus seb puas pom nyob nram tsev. Yawg txawm nog tsuag tsuag nqaij tag nrho, lub siab xav zoj tias, Ua ciav tsov tom Xaiv Tswb no ib txwm nws yeej tsis tau npau dua li no ib zaug li na. Zaum no ua ciav yuav txawv ua luaj. Ces yawg thiaj txawm xav xav txawm rov qab muab nram niag nqaij tso cia. Yawg txawm nqis rov qab mus rau hauv qhov chaw uas nag hmo nkawd pom tus liab ntawd, txoj kab du lug rau hauv lawm. Ua tiag nqis kom mus txog rau hauv kwj ha seb yog txoj kab liab no mus rau qhov twg lawm, seb uas yawg Xaiv Tswb ho raws mus rau qhov twg lawm tiag. Ces yawg Nkaj Yig thaum yawg uas Paj Tsab thaum no yawg pib txhawj lawm thiab, yawg thiaj nqis loo los mus txog ntua rau kwj ha hauv no, xam zoj ib ncig ob ncig pem toj nram hav ntawd, ua ciav ntsia kiag rau tim ib lub hauv paus xyoob qhuav qhuav dam dam. Xaiv Tswb zaum tib pob tib tug taub hau qaij nkam thiab. Ub, thaum no ces Paj Tsab poob siab nthav lauj. Paj Tsab nyuam qhuav khoov kiag taub hau yuav nkag mus rau tim Xaiv Tswb xwb ua ciav rov awg npoos nkaus npua hauv lub hauv paus xyoob hauv tuaj tsaus ntuj tsaus teb nti hauv no na. Tsis pom xyov nws yog nws tsiaj dab tsi li ces Paj Tsab ces ib ce yoob tag tam sim ntawd lauj. Paj Tsab rov qab hlo nce kiag los saum no ces khiav kiag los mus rau puag nram lawv zos Xa Nas no no. Yawg los txog nram no mam li los mus tham qhia rau yawg Nkaj Yig. Yawg Nkaj Yig thiaj muab Paj Tsab nkawd yws yws tias, Ub, ua ciav neb yuav tsis tsim txiaj tas npaum li lauj. Ua ntej kuv yuav mus pem teb kuv yeej hais ntsoov rau neb tias kom txhob mus lawm. Tus tsiaj ko kuv yeej pom, tus tsiaj ko tsis yog liab no ne. Ua ciav neb yuav tsis tsim txiaj ua luaj neb tseem yuav mus zoo li ko lawm thiab. Ces thaum no ces yawg Nkaj Yig saib ua tsis tau tes li cas na, tus yawg Nkaj Yig no mas yawg hais tias, Hu ua tus dab phim nyuj vais no ces koj xuas phom ces tsis raug ib sim neej, yog koj xuas mos txwv tooj mos txwv hlau tua ces tsis raug li ntag. Mas yog koj tua no mas koj yuav tsum xuas xyoob xuas ntoo xwb. Ces thaum koj tua no ces tus tsiaj no mas nws tsis ntshai xyoob ntshai ntoo ces koj tua mus ces nws tsis nco ceev faj ces thiaj raug. Ho yog koj xuas phom no ces mos txwv yog mos txwv tooj mos txwv hlau ces tus tsiaj no ntshai, ces koj tua mus ces nws yeej maim nws lawm tag, nws yeej tsis raug tus tsiaj no li ntag no na. Thaum no ces yawg Paj Tsab thiaj li zov tsuag tsuag tau ob peb vog xyoob ua laj kauv ntawd, pleev tsuag tsuag cov kua mis xub tshuaj uas yawg Tho npaj tau coj los mus pleev rau suab tua tsiaj loj ntawd. Yawg muab pleev tsuag tsuag rau tag nrho tswm kiag rau hauv nkawd ob rab phom kej ces nkawd tuaj ntag no lauj. Ncaj nraim tuaj mus txog ntua rau pem chaw, lub chaw uas yawg Nkaj Yig, yawg Paj Tsab thiab yawg uas nim no Xaiv Tswb nkawd tuaj mus pw qha npua teb pem no. Tuaj txog pem no ces ub, tsis tau luag mus hauv thiab lauj. Yawg Nkaj Yig thiaj tias, Ua no, wb nyob pem no sim seb tus tsiaj no puas tuaj li cas. Yog tuaj es wb ho tua tau tus tsiaj no lawm es ntsiag to lawm no ces wb mam li mus coj yawg na. Ho yog tuaj es wb tua tus tsiaj no tsis tuag no ces kav liam li ntag. Yog wb tua tsis raug tua tsis tuag ces wb mus coj yawg los peb sawv daws haj yam yuav nim no raug tus tsiaj no tom xwb ces cia wb sim. Ces nkawd thiaj li muab uas cov plaub noog uas nkawd dob pem no hlawv kiag hauv qhov cub, kub hnyiab ces tsw qab rog ntxiag. Ces ua ciav tam sim ntawd ces nkawd ntsia tuaj mus rau nram tsob tsab ntoo nram no ces zaum tib tug dub nciab npum nkaus li thaum uas yawg Nkaj Yig hais yawg pom pem uas Xaiv Tswb luag teb xwb ntag, zaum tib tug dub nciab nram no. Ces yawg Nkaj Yig thiaj li hais rau uas yawg Paj Tsab tias, Koj nyob twj ywm ntawm no na, tso koj saib seb kuv mus tua seb li cas lawm. Ces yawg Nkaj Yig maj mam nyas nyas los ces los txog ntua rau nram hauv paus nram no ces ntsia ces ub, tib tug dub nciab ho plaub mas ntev tsis ntev ntxhov txoog saum no hauv siab liab ploog nrob liab ploog saum lub zaum tib pob saum no, xam xam pem xam xam nram. Ces thaum ntawd ces yawg Nkaj Yig mas rau ntua rau tib teg rau ces poob nthav los ntag no. Ris ruaj ris ruaj toog rau hauv kwj ha hauv. Yawg Nkaj Yig mam li ceev nrooj mus txog ntua rau hauv no ub, tuag tib tug txiv thais liab dub mas loj tsis loj hauv siab liab ploog ho, kaus hniav liab ploog ntag. Thaum no ces yawg Nkaj Yig thiaj li mam li hu uas yawg Paj Tsab tias, Tsuag tsuag los nram no. Yawg Paj Tsab los txog ntua, yawg Nkaj Yig nkawd thiaj li muab tus tsiaj no, cov yam tes yam taw muab tej leeg txo tsuag tsuag tag nrho ces khawb tsuag tsuag qhov muab faus muab pob zeb loj loj dov los mus nyom los mus tsuam rau tag ces nkawd mam li mus ev tau yawg uas Xaiv Tswb uas lawv pheej hais tias Xaiv Tswb luam thuam no los. Ces ub, los mus txog rau puag nram zos mam los mus sib tham ces ib txhia cov laus uas nrog yawg Nkaj Yig lawv ib phaum lawv hais mas lawv hais tias ntshe uas nim no tus yawg Xaiv Tswb no yawg luam thuam heev ces tuaj mus tua nas tua noog pem hav zoov los phom phom moj ces ntshe tus phim nyuj vais no thiaj muab tau yawg, mas yog muab tau yawg qhov no lawm no na. Ces tom qab thaum uas muab tus liab uas lawv pheej hais tias txawv txawv ntawd tua tau tag li ntawd ces pab liab ntawd cia li ploj tag tsis nyob rau sab pem pob tsuas uas dej puav pem li lawm no na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zaj no ces kuv tsuas muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Es zoo siab ntau uas nej sawv daws nej tseem qee nej lub sij hawm los koom nrog kuv mloog zaj no thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Es hnub no ces kuv tsuas los mus ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb. Es peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj thiab lwm lub sij hawm. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es yog hais tias nej leej twg ho nyiam txog kuv txoj kev tham dab neeg, ho nyiam txog kuv cov dab neeg no los, nej sawv daws nej ho pab nias caum kuv, es peb ho sib caum mloog kuv cov dab neeg ua ntu zus lawm yav tom ntej no. Es muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws. Peb mam sib ntsib dua.